Halo Bapak Ibu Saudara-saudari dimanapun Anda berada. Dengan segenap hati saya rindu berdoa dengan iman Kristen, iman pada Tuhan Yesus. Bagian kita adalah buka hati, percaya bahwa Tuhan Yesus sanggup menolong kita. Terlebih yang sedang sakit batuk yang cukup lama. Saya lihat hari-hari ini banyak sekali orang yang batuk, flu, atau meriang, atau sakit tenggorokan. Kita berdoa ya, buka hati kita. Tuhan Yesus, aku berdoa dengan kerendahan hati. Aku mohon belas kasihan-Mu, anugerah-Mu turun bagi orang yang percaya, bagi orang yang membuka hati saat ini, bagi mereka yang sedang sakit batuk yang cukup lama, atau tenggorokan, atau meriang, panas, atau flu. Tuhan, satu paket ini, penyakit yang begitu cukup lama, aku berdoa dalam nama Tuhan Yesus, oleh bilur-bilurnya kami disembuhkan. Ada kuasa darah Yesus Kristus. Yang percaya pasti mujizat terjadi, sembuh, penyakitnya semua pergi dari tubuhnya, dari tubuh pribadi kami masing-masing. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amin. Percaya Tuhan pasti menyembuhkan. Amin.